Canal FM. Torotɔ veve yawoe nu awoe tɔ miawoe zɔn va egbe be miwoe ne nyɔ be wɔna me Roger gbesia woe zɔn. Yo la dalele. Awo mi tɔ. Awo mi tɔ fɔn. Nyi sɔ be dɔ. Dɔ nyi sɔ lo. Le wo le ya. Ah, nya da kpe. Ee pe hoho kudo pe ye mi dzedze na mi. Na mi aja. Yo. Enyo. Ee Maurice Agboso woe zɔn. Zɔn ti da de. Awo mi ade. Ɖeviwo de. Ah, nya da kpe na ta. Enyi sɔe. Eo gɛve ame alo dɔkusu ya ma dzo gblɔ o gba le edzo de fu vevi dzo le tsi fe nukpɔ mɔ dzi o de. Nyawo ma. Amewo admire tugbedzedze wɔ de. Alo la mɛ Ebi anyaka ame sia ame dzo le to na me wa le ŋgbadze wa le klẽ de. Ewe nyagbe 2020 ah Ame sisi dza. Prière que mi wɛ wɔn alo mi Eye gbɛ wa bɛ ne nɔ nene. amewo do Wa gbe da ɖa. de ma to kpɔ kpɔ adi ma biɔ pays be dzagbe nyuie na miabe ame kewo se na miabe émission. Eye wa. Ma biɔ lãmesẽ nɔ wa woawoe le miatsa mi le. Eye wa. Wa miakpɔ le ŋkɔgbe la nɔ ɖo alo. Enyo. Awetɔ lambe ati so. Togo Times point news. Info. Info. Enyo. Le ko fɔn nam do. Dalele mi fɔn lo Awo ya mi di. nya da kpe na ta. Enyi sɔda be dɔ. Kaka nyi sɔ bɛ dɔ mia do pe do dzɔgbe nyuie na ame sia ame. Mm. Ne vevitɔ na o. Voa wɔna be matin a pe 2000 fɛn ke mi gɔ do goa. Be wɔ Ndi trɔ ne. nye be prière dɔ. Amu na mo ŋutɔ ne wo gbe segbe kɔ nya be mu da ɖe ɖeke wo dzesi wo xɔ me o. Nyawo bua mawu ne na ba ve me ba nɔ edzi nenea. Ta mía do gbe ne todzinɔtɔ mea mi gba teƒe bu me. Akpe. Míagba kpɔ ɖe kebe la gba nɔ ɖa. Vevitɔ kɔm élection gba do ŋkɔ le Togoa. Ewɔ be politique la va do ŋkɔ na mo keke mi la va nɔ vi ɖea. Eyo. Wa le kpeta mia mia wɔ le fafa me. Fafa alo. me. Awetɔ Maurice Agbosu si ale mia pata mi nye be epeke be mi le abe wetri ve gɔn dukplɔtɔ ba kɔa ele dza nɔ edzi. Wola da kpa tutu gbɔn toa le wetri abe ŋkeke yivɔ ve gɔn gbe. Kpoa nyikɔ ye woɖo la ŋlɔ. Woɖo la nɔ xoma ɖe dzi eye ɖoɖoɖo le ŋuti woɖo la wɔ keŋ gbɔxɔe apo nyikɔ la nɔ xoma wa dzi gbɔe ye amewo la nya be wola va kpɔ gome le leke be akɔa me yiyi me. Wɔɖo alɔ te ɖe nane be nyikɔawo be xɔxɔ so nyisɔku ɖe agbe leke ye miawo mi kpɔ so ame kewoe wogbe kudo ame kewo wolé da ɖe ŋuti o. Eta ɖe le kɔ ame sia ame be nukpɔkpɔ le vovovo. Ame kewo gbea eta ɖo dzi nu ɖe ŋuti wogbe ɖo. Eye ke ŋgbɔxɔe mi le se tometome ɖo be ame ɖewo gbe ke kafla wogbe au détriment ne ame ɖewo. Wa ewa mi ma yi edzi fún kakakaka o se ni na mi nya nyisɔ zã me be nɔ be yewo xɔ agbetɔ amewo be candidature alo ɖe via gblɔ le gɛgbɛ me da ɖe ɖe. Ye wa yewo xɔ ame amewo be nyikɔ. Amewo be nyikɔ be woayi ɖeke be akɔdaƒe alo woada akɔ na ɖeke be ame amewo yɔ. Vɔa mi kpɔ nya ɖeke ŋkɔgbe la nɔ ɖo. Egɔme be ke be dzo le senia, senia axɔe. Ame kewoe tu fɛn, kewo la tu, ame kewoe nɔ nɔnɔnu ɖo, kewoe ɖo la nɔ seni gboa mea, woawoe wɔn. Kpa ɖe xoma dzo le senia, mi kpɔ be emɔ ɖewo le be woazɔna. Kpoa mianɔ kpɔ emɔ zɔzɔ kpɔ ɖa be amewo ɖe woakpe la va ɖo destination alo fi ye be de be woava dzea ne miakpɔ ɖa be amewo yɔ ekpo le ɖe asia miakpɔ ɖa be na le be la nɔ ɖo ma. Ame bu ma va kpe wo yɔ eŋua ame la va Ame to bu le ma va ame kpe wo yɔ, kpe. ame ku la to le ame ku ɖo enu ɖo ŋuti. Eye wa enyo Roger gbesia. Eye da ɖe ɖe, ah, miagblɔ be ame amewo ke ye seni te xɔ ebe wo ma be woawoe la kpɔ gome le akɔa mea. Miagblɔ be amewo wa Ame amewo ke wodzi seni va da asi ɖo le ame kewo kpata na anyi kɔ be dome. Ɛhɛn. Amewo wa seni kpɔ be woabe wo mɔ sɔgbe. Ye na be da asi ɖo dzi kpɔa. Ne Ŋgo wo ma be gbesɔsɔ ɖe ɖe kpo ega tutu ɖe nya kplɔe doe. Ega tutua tsã le wo mawo me. Ɖo be ne wo tu va tu fia le banque vɔa, wo va tu fia le trésor vɔa, wòla xɔ wo ma ɖe le funu. La sɔ kpe wo ma, la sɔ va da ɖo seni. Ye na be candidat ɖo alo ame ɖewoa, wodzi be yewoake na ŋkɔ alo wona ŋkɔ agblɔe dua se vɔa, seni ŋute va xɔ woabe wo ma o. Ɖo be wo ma vi wa ke nyi reçu na fetutua ŋu va nɔ agbalẽa me na wo kpɔa, seni dɔn woabe dossier sɔ da ɖe akpa ɖeka be woama te, be woama te kpɔ gome le akɔa me o. Kpɔa, mía do gbe ɖa be ame kewo ye te na ŋkɔ wa, ame kewo be wo ma te xɔ wa, ame amewo wa, mía do gbe ɖa be ame ɖe be wo ma ŋgba va to le me ko. Ɖo be ne wo ma dzo le funu wa, ku kɔnsɔn la da asi ɖo edzi. Ke ŋgbɔ ye wola yi akɔa lo. Enyo akpe lambe. Ekpɔ be eyɔ nua na ame gbogbo ɖe be ame sia ame da pa nyi candidat mo leke mo leke ye o finish a. Dren kuku ya mɔ gbe na ame ɖewo ɖe ame sia ame wako dren bɔn kpɔ be dren ɖewo le ɖe dza kuia atrɔ bia mawo be dren tɔ ɖe dren adodoea ne ne egbe be nyi mo xɔa ne mawo ba ɖe me nɔ alo gbɔgbɔ kɔkɔ ba kɔ me nɔ ne nyi be afɔ kpɔa kusia no be ya da ye tsa ya yi élection parce que ne wonya be tsa nyi Togotɔa bon. Nyi Togovi. Togovia eyɔ nua vi ɖe kpɔa ye woakpɔ be ke CENI be dépôt de dossier ko wɔ kaka va tso 27 va to 8 ya amewo nye ame koŋtɔ wo be yewo la kpe avu aƒetɔ fɔ egɔme be mi tsa aƒetɔ fɔa ebe partia sɔe woagba gblɔ oui. Donc ayi tsa le ya kɔa bon enye nyi be ame wo amea ɖe wo ko dza ya kɔa egɔme nyi be ko CENI enregistré be dossier esɔ ɖo ɖa ministère de l'administration territoriale, ministère de sɔ ɖo ɖa cour constitutionnel. Maintenant nke la va na ya ame ɖewo ma te va yi o. Ah, ne nkeke ko la va be nya ke cour constitutionnel gblɔa míeke míase míakpɔ leke be la nɔ ɖe alo da ɖe. Enyo ndakpe mi do dzesi be le cour constitutionnelle be asi ma da ɖo ame ɖewo be xɔmadzia mea wokpɔe si be ame ɖeɖe kpɔtɔ alo ame ŋkume kpɔkpɔ be nuwɔwɔ nene kpɔa miagblɔ be ame ɖewoa wo si te ɖo nene be nyaŋuti eye nu ko yɔna be plainte wowɔ nene be e plainte ose nene ba miabe ŋkɔa woyitɔ Roger Gbesia. Mi se docteur Jean Gnagnon eye gblɔ be awo be leke CENI wɔ nua ɖoa mu sɔgbɔ be la va sama alo la va asɔ nya ɖo ŋuti. Asɔ nya ɖo CENI ŋuti. Kpɔa nyanyawoa ewɔe kpɔa wo ŋkpɔ ne ɖo ŋuti ɔ no ne ɖo ŋuti avɔ ne nya kelia mi la gblɔ. Enyo. Da ɖe de o nyɛ ke nya yɔna docteur a major général egɔme be ke nɔ lycée Lomé Port a ye nye major général quoi. Eye wo. Egbea amewo va hu na mi kpata eya nyi docteur en lettres modernes donc antsa ma nya kaka dɔ tɔ. O kpɔ docteur be nya ke mhlema le be page Facebook dzi book dia nye nyi ɖe ke eɖe fu nam vi ɖe eɖe fu nam ɖe ke o nke gbɔ be so ba ame ɖewo te nɔ wote Ɖoɖoa me. wote nɔ ɖoɖoa me. Vɔa ye Eya mu te nɔ manyatɔ gã ɖeka nene ma te nɔ ɖoɖoa me o. Eko nke ɖo ga be biɔbiɔ ke nya wɔ ye wɔn egɔme be ɖe ke o ɖoɖoa ewɔ ɖoɖoa kpata vɔ wo be nɔ be woava tu fɛn 20 millions woava tu le trésor public woasɔ ye xoma do xoma me eye le he eye le nyi dɔtsi kake ɖe nɔ ekudo CENI domea egɔme be enu ke manque le be xoma mea eye kpoe wa nke gbɔ be so be ame kpɔtɔewo ko wova wɔe ɖe puisque on a jusqu'à minuit mi se professeur Komi Wolu bo rejeté be candidature parce que récépissé am le me o n bɛ tu 20 millions o voa le gaƒoƒo ko wo kplɔe do amea eve tui e réglementé situation nke gbɔ be so be docteur Jean enua nyanyo ya ŋte wɔ ŋte ɖeɖe ke ba afɔ wa nyi ne ke te ɖo nya dzi vi ɖe. Nyanyɔ be nya ɖe da ɖe ɖe ele gblɔ be ke CENI na nyanya na tutu gbãtɔa yese gɔme be wo be ne wosɔ wo ma va ne wo da asi ɖe wo ma dzi vɔa ke ŋugbe wòle be tu fia le trésor. On gblɔ be wòle be tu fia. Mi be wòle be CENI be communiqué tutu gbã ke be wɔ nya ke docteur nyanyɔ ŋutɔ le gblɔ wa lo selon communiqué ke mi xlẽ ke gɔme si anyi be ebe ke CENI ƒonuƒo tutu gbã alo na wɔ communiqué tutu gbã wòle be sɔ wo ma da ɖe ne wo da asi ɖe dzi be wo ma sɔ gbe vɔa wòle be tu fe la sɔ efe tutua be reçu asɔ va fifia nyisɔ ɖe CENI gba va wɔ communiqué bu le gblɔ be amewo ko be yewo dza yi akɔa nyi na ŋkɔa wo ne be tu fea woaxɔ reçu asɔ va do dossier me lo ebe yɛ ŋusẽ nya kabɔ. Ee o kpɔ fi ke mi la Funu ye be nya ti le fi ke wa. mi la gblɔ to vi ɖe na anyi ne be MC kabɔ an kɛ gbɔ be so ne ame ɖe déposer candidature kpɔ be CENI eɖo la nɔ en communication. Alɔ kadodo me gba kudo, kadodo wòla nɔ ƒo nu ƒo. nene be amewo o kpɔ fi ke mi la kpo tiɛ wa gbama kpɔ be si be edumevi nenea eye la nyo be ne 2 millions alea ne nɔ alɔ dzi. 20 millions. Alea ne nɔ alɔ dzi bɔn to mawu ba mɛ nu veve mea ɖo ma hiã ku constitution la kpɔ mi la wɔ nɛ ne ba bɛ tu fiɔ ne. Ne ba tɔ be garanti kpo be ku ne ba doa tɔ garanti kpo ne ku doa kpɔ vɔ nu ke tsɛ gba dan do mu le nua me vi ɖe nyi be ɖe ko 20 millions ne bɛ tu ya ɖe ne musɔ wo wa ɖe 20 millions efiɔ na wa ya mu fiɔ wa yɔ na mo la trɔ xɔe ne o bɛ tui vɔ ye si be. Eso ame gbɔ susu me ɖe ko kpɔa. Voilà awo nu ke dzi ma gblɔ si be o kpɔ ke be MC kabɔ alo be nyamle gblɔ ame ɖewo bɛ ne o tu 20 millions ko préparer dossier akpa ne 20 millions ŋutɔ le alɔ dzia ya nu kpɔkpɔ nu lo ne 20 millions ŋutɔ le alɔ dzia professeur kɔmi wolu toa. La enua ale enua gaƒoƒo ɖe me ko mi se bo rejeté be dossier ko tɔ va. Ke be dzo kpoa Trésor public a mla fi be le o ɖe lɔame ke kpoe docteur alɔame kpo be le wokpɔ nu ke ŋuti ma gblɔ kpoa mianɔ nya nu ɖewo ba nɔ nyi nyawoea kpɔ be la nɔ ɖe fo vi ɖe ne mi nyi sɔxea. Wa nya ŋkpɔ be normalement ne nua la nyoa ne wokpɔ dossier vɔ ye dossier sɔgbe agbɔ la ɖe mɔ be vɛ tu fɛ. Nyuietɔa ye wɔn ɔkpɔ ne ko kɔ wa ne kpata nyuietɔa ye wɔn gɔme be ne kpata nyuietɔa ye wɔn gɔme be ko la étudier dossier ne kpɔ dossier ele complet dossier wa e sɔgbea wala bɛ tu fɛn wa du keme mi le kpɔ be ntasese be enua du ɖe me mi le tɛma ke wole kplɔ mi le forcing alo ntasese ɖe me kpoa ke wotsɔ nya be dawɔ ɖe la ɖe afɔ ɖe ye wogbe va se nua do ŋkɔ kpoa ne gbe yi libi libi tsã ŋutɔ la da afɔ na nya na sɔ gbe enya Togo mi le lo. Enyɔ akpe lambɛ. Da ɖe ɖe wokpɔ be dzeŋdzi be ma ɖo donu le nya wɔn ŋutɔ tsã mo. Egɔme be nya kpɔe ŋutɔ tsã be polémique inutile be nyi ke dze ŋutɔ tsã be wola gblɔ le emɔ dzi o. CENI be CENI gblɔ nyame ɖe kpe be ŋgba va déposer dossier o gbɛ amea na anyi kɔ be ya ye CENI de woma ko la sɔ ye élection woma ya nu le be composer mɔ o le norme mi mais nane CENI va gblɔ be woayi tso fe ne woasɔ dossier va nyane kpɔkpɔ fi ke polémique lo igɔme yi be òun yɛ tso fe le Londres avion la gba ɖo abe ega la va dzi o lomekpo la ɖo ye tso fea nɔ eye wona jusqu'à 0 heure, ce qui yi be ne 20 000 agbe le alɔ dzi nɔ kpoa 20 millions agbe 20 millions agbe le alɔ dzi nɔ kpoa eya ŋkpɔ nyi problème ɖe kpo vɔa na ame ne ma gblɔ be ya ŋse o ya ŋse oa donc bon leke mi be CENI ne wɔe ɖo CENI ne ƒu du kpatsa mo ɖo candidat va dzɔ ga va sɔ ga va dzɔ non, c'est pas ŋɖo lia nye ŋkpɔe be polémique wɔn mia da si élection gbana. Fifia tɔtrɔ zevegoa ke wole gblɔm be CENI egblɔ. Professeur Olo. Egbe be va gblɔ. Professeur Olo, est-ce que nene yo me ke ŋgbɔ wole clôturer dossier. Le 7 et comme CENI de yi communiqué ke mi le gblɔ le 7 be de to le 8 jusqu'à 0 heure. Yo va le clôturer dossier. Quoi mais là gblɔ mi gba se wa. Ne ba mi aɖo be ya nya wa. Ga ya ɖo be ya yi élection a mais argument ɖo lia ma ma gblɔ c'est bien ne ame ke dze tɔ mea ela wɔ avu gbɛ la to. Yɔlɛ de wo sukuru. Ŋɖo lia nya kpɔ ne be nene ame awɔ avu asɔ sauver ɖokui eye wɔn nyanyo yi élection nyanyo mi élection ŋutɔ nya be edza yi ye mi dza yi o. Enyo akpe fofo amuzun le changement dans le management gamia esubo ya e ko fɔna do. Me fɔ nyi ɖe. Aho ya be de. Mi sɔ be do ɛ. Ŋtsɔ be dɔ. Mi da kpe mi le gblɔ be wo clôturer dossier vɔ fifia ame ɖewo tɔa wo rejeté vɔ mi nya be amewo na anyi kɔ kaka si gbe 20 nene alo ame ɖewo gblɔ wo de gbe fan be yewo tsã yewo la kpɔ gome le me vɔ ke gamea va soa nene ba amewo va yi ŋgbe dome ke wa le egbe be ŋkekea mea ame amewo eye le CENI be xɔma dzi le eba kɔnta me la sɔ kpɔ gome le dukplɔtɔ ba kɔ abe dada me leke yewo kpɔ so ame nene ko va le kpɔ fifi kudo ame nene ko wo de gbe fan be yewo le dza yi o. Oh. Togo be nya ŋutɔ le si be doko mimli dzesi le afi ma ele si be doko mimli be nyawo nene nu ya ke ye edumeviwo tsɔ veve na ame ya ko mi tsɔ ɖe míawo be ŋkɔ be ne woawɔ politika mi tsɔ mi kpɔe be ameawo tsɔ dua se le bɔlu ƒoɔ bɔlu ƒoɔ se le ne wɔn se le bɔlu ƒoɔ wa eto ɖewo mea kpɔ me le gia ne wo be ne va yi da karatea nyemenya karate dada o ta nye ma wɔe be ne ntsa ma ze woanya be ntsa me le woayɔ ŋde karate da la mea ko ne gemo gblɔ eme kawoe nya karate dada kɔa ntsa ma yi ma yi dze ŋgɔ ne dukɔa kpata ne dzesi ŋu o nu ya ke wo nya wɔwɔa yewo wɔna eye magblɔe koe ɖe ko be edu be nya ɖe womese gblẽ na vɔ míawo be ŋkɔgbetɔwo tsɔ dua be nya se gbegblẽ nyawoe nu ka ŋuti me le gblɔgblɔ ne ɖo miakpɔ be eyiwo le candidat le ŋkɔ na wa keke wova yi 20 ŋua ne nyɔ be mi be mi tsɔ amewo ɖeka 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 ame ɖewoa mi dzesiwo Togoviwo mi nyɔ mi dzesi mi nɔnɔewo ame ɖewo ame ɖewo le ana ŋkɔ be yewo nyi candidat tutugbã ne wona ŋkɔ be yewo nyi candidat womeɖo étoffe ya ke la kplɔ du o edukɔkplɔa eme nufafa yi o sukulu gã ɖe ŋutɔ nyɔ ye ame ya ko retenu fia ɖewo hiã miaba va dzi ye miaba. Miava ƒo nu tso ake amea ko na te kplɔ dua. Ma ame sia ame kplɔ na ƒe mo ɖe. Ke na kplɔ famille ya le ɖo la ɖo niveau ɖe. Hafi ate kplɔ famille. Agbenɔnɔ ɖo ŋutɔ tsɔ kpɔ na gbe tsã na me lo. Nene le wa. Si be na ame sia ame ne tso ko ebe ya nyi père de famille, awɔ père de famille me dɔa. Ke na nyi dukplɔla. Sukulu ya ke nyoa sukulu gãtɔ ye. Wa mi kpɔ be ame ɖewo va na ŋkɔa, mawo ɖi wo ŋutɔwo, wova na ta. Hafi ye wova retenir candidature wa, míada akpe na wo be wova yi wo ɖokuiwo me. Magblɔ nyawo ya ko se gã kpoe ɖe. Mi le nya ɖe gblɔ hafi me va fia. Docteur Emmanuel Nyanyɔ. Nyanyɔ be nya gblɔ mi la. O ɖe soit ne bia o journalisme ɖe. La o journalisme la nɔ to dzi be edɔ ya ke nyoa. Wo nɔna to dzie, nɔna informé. Nɔna informé à la lettre gasiagama ne le tsi le kpalo ma ne wo fiɔ mi bi ke kudo wo mavi le asi o e la tsɔ le tsi le kpalo me ke anɔ tsi le ya ke be le ʋu RFI da ɖe, le ʋu Canal FM da ɖe, le ʋu radio ɖe da ɖe, ya ke wo ne gblɔ nya ɖe le se zi ɖeka le nya émission be game ne fiɔ mi le journalisme me ne bia politique tsa ɖe nene ke le ɖo la maîtriser politique be nu ya ko le ɖo la maîtriser le ɖo la nyawo do ŋkɔ le ke ye o la nyi politicien ye zu be à quelques jours o be wa déposer candidature la be yi me se nyawa ne nye nye ya ma gblɔ ntɔ ame ɖeke la solo parce que nkpele na nye sugbɔ vɔ mía politicien yi nkpeme le na wo wa ena wo te gblɔ na nya ɖewo le dutoƒo parce que politicien ye be to ye gasiagama 24 heures sur 24 heures ele CENI megba nyi communiqué wa ɖe to ke anɔ nya nya ko kpata ne le dzɔdzɔ le CENIa ya nɔ nya o nene nye politique wa ele si ke be ne tsɔ opposition a le Amerika woyɔna nu ɖe be shadow government, le gouvernement de l'ombre. Egɔme nyi be le shadow government wa amewo ne le pouvoir a la kpɔ be eye wo be yawo politique wo s'organiser ɖo ɖe be wole informé au menu à la seconde près. Ame ko atsɔ ɖe ministère des Affaires étrangères et information le kpekpe ne dzɔdzɔ 24 heures sur 24 a même ebe voyage a ame ŋua eli ele informé nene politique le nyi. Donc a ne nyi be amewo be ayi nyɔ politique be akplɔ du vɔ zu be woava nɔ gbɔgblɔ gbe be information aka yi wo me se eye échappé wa ame ŋua il faut gblɔna yevu gbɔ be il faut l'oublier ne ko ma gblɔ kpoe ɖe wa. Dza ɖe ɖe agba sɔ nya ɖe kpea ɔ be nu yɔ ala fiɔ nunya ame ke la va kplɔ dua sɔa ne woatrɔ assainir environnement politique kantɔ na mi quoi, parce que edzo wa le si be Togo sɔ nu sia nu sɔ je m'en foutisme quoi. Gbegblẽ be nu. Gbegblẽ be nu, c'est à dire que edua ŋgba le ɖo valeur et le nenea institution tsã ŋgba le ɖo valeur le du viwo gbɔ wa mi le si mía viwo tsã le si kpata mía ɖo nu ke mía viwo la va wɔ sɔ ɔya élection wa to be ke sɔ dossier ya ɖe ŋdzɔ si ni be ega ɖe ke dza wɔ ɖo mea ne ega le alɔme ne nyanya wo be sɔ dossier yi ye wo xlɔ mea ebe dossier le prêt ya ŋutɔ ŋdzɔ si ni be seni ega ya fi ke ya tui nɔ ŋɖo lia agbetɔ ŋutɔe nyana be ɖa ɖe ŋkpea me nu ma be nyo nugba mi kaka mi le si mi ŋgba la ɖo histoire nu sia nua histoire be nyi na ma tsɔ nya ɖeka kpe ko ma tsɔ nya ɖeka kpe ko ma gblɔ kpe be ɖe kpe ɖe be game ye wo lancé candidature be nya ya ɖe 20 millions be nya wa ne dze gbea ye ame sia ame ƒutu kpoto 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 wole ŋkɔ na wɔme nya be gouvernement ame yiwo ne dza ɖe gatoa wowɔ piège ɖe wodza va wɔ piège ɖe mo piège ne va le me après a eva décourager ame ɖewo yewo to eye na kpɔ be ako xɔse be ne yewo na 20 millions koa woava na si be 12 millions. 72 millions koa yewoa tsɔ 20 millions ɖe alo 30 millions ko ga la tsɛ yi ne zã vɔ ga dogbe le yina la si le ko wɔ va yi san ɖo nene tsa nuŋɔ va eye miɔtɔ wova kpɔ be wova tsɔ veru ŋɔ se va ɖe nua ŋutia leke wòtsa la wa to le me eye leke la di argument ma argument tsɛ wa alibi adi alibi abe nu ya ke le na ye magbate le yibo wa. Eye nyi nyawo Nye kpata mi sɔnya koe le ɖe lo. amewo nu wokpɔ leke ke aƒetɔ Tama ebe mdza élection, wokpɔ argument ke be de toa, c'est-à-dire que ame ɖe ko ma gblɔ be 20 millions ye na mdza élection alo c'est-à-dire que ŋɖo lia amewo ŋutia nɔ raisonnable na mi Eye wɔn. Ke be mdza yi élection kpoa gansɔ wa be non e mdza yi o parce que yewɔ nu yewɔ nu ya eye ebe ya yi élection commune alo régionale be nu eye ni préoccupation na yi ne parti ba nani. Oui, ça c'est à dire que ewɔ no gblẽ le ame gbɔa o ma te ba critiquer o. Enyo obe asɔ. Nyake ma gblɔ ɖe da ɖe ɖe ke wo lancé candidature be nya mi va fie mi wɔ émission ɖe fie mi gblɔ be ɖe ame sia ame ŋkpɔ mɔ la na ŋkɔ be ayi dukplɔtɔ ba kɔ mi gblɔ le fie awɔ na ame ɖewo si be Mi ne da ame ɖewo ɖe anyigba ne. Hɛn vɔ mu nene o ɖo dukpɔkplɔa me gbegblẽ be nu ye o mɔ te dɔ ye o kafla lo ɖo ne wòle anyi chef de famille gbalogbalo ŋutɔ tsa kpekpeme ɖe lo anɔ asi o. Ma ame sia ame nyi evitɔ kpoa la be nyi chef de famille o ɖo mianɔ famille me godoo vɔa ame sia ame mate nyi chef de famille o ɖo famille anyi chef de famille akplɔ xɔmea nyabue aɖaŋu ɖo anɔ asi o anyasa ɖo anɔ asi o. Neneke ɖe ɖo la anɔ asi. Hɛn neneke nyi politique tsɛ wa du nke dunyagbɔgblɔ be nya o ɖo anɔ clever ale ko gblɔ le gɛgbɛ me ma Ewɔn. Ɖo abi la ɖo anyasa Togo be politique aba to vovi ɖe ɖo be Togo tɔ ya piège wo nɔ ne me gamɔ ɖo nɔ ne me. Politique le kpekpe kpoa piège nɔ ne me kpoe. Togo tɔ agbanɔna particulier vi ɖe aye vi ɖe gbanɔna miatɔ ŋuti donc ne wo be awɔ politique le Togoa ne wo le clever o mu dza ɖaŋu sugbɔ wa O ɖo la nɔ enu ŋzɔn. Anɔ ŋzɔn ne nu wɔm le asi o wa nu tukui ɖe vɔ kpoa wo la gbɔn ɖe nu ŋuti. Enyo mi da kpe awetɔ Lambert awetɔ Maurice Agbosu leke wòkpɔ so dukplɔtɔa be ke ye be ɖe na ye be dugba dunyagblɔ hameviwo nyi sɔmɛmɛ la ke va yi agbe. Dukplɔtɔa ma te ɖe awu ɖe kpobi la ɖe egɔme be. Est-ce que dan do wa? O nke dan do mi o wo be vision 2030 wole tsuka wole avun ko avun kakaka ke ŋgbɔ ba wɔ ŋɖe be wɔ réforme o nya nyawoe wo be vision 2030 avun kakaka ke va wɔ ŋɖe be wɔ réforme taillé sur mesure. Donc awo fia be nɔ be wa pendule la wotrɔ sɔ pendule la yi ŋgbodome fifia ɖe wɔ mandat tutugbã ke miɔ mi le gbɔn be alo ame dumeviwo le gbɔn be wo be nɔ be nɔ wo quatre mandat alo be wa sɔ sia wo ŋutɔ dzɔnɛ ɖo keke gbɔn be mandat tutugbã be le wɔ ya kpoa mɛ n bɛ asikpe wa da ɖe ɖe ne ŋutɔ na yi ɖo mi ate titi la zun dɔ nɔ conscience la nɔ asi wo gɔme ne nyɔmi to mi afi ɖe ŋutɔ tete kpo sɔ asikpe ŋutɔ da ɖe wo le azɔge le kpoa kpɔ ɖe ke asikpe ŋutɔ klẽ na o kpoa enu le funu c'est juteux kpoa e de fun bena e fɔ nya si be ŋkpɔ ame ɖe kpe le uni ebe partia me ke la bena ɖe o akɔ ya ɖe enu ko etɔ nye wɔ va yi o le wo gblɔ be tɔ nye wɔ nyi ɖo wo be nye ŋutɔ am va le e ŋkɔ ɖe anyi me ma alave ŋkpɛwo ma klɔ ŋkpɛwo dzo eba bena ɖe wo ne sɔ ame ɖe sɔ yi mía ŋgbɔ mía be nyakaka dɔwɔƒe na mi ŋlɔ be nɔ be enua candidature donc à la congolaise si be ɖe ko wɔe va yi Kabila sɔ ame bu ɖe nu on s'attendait vraiment à cela mais egba te suivre ami quoi e défiant kɔtɔ be ŋɖo lɔlɔ ɖe kpetɔ na dzu yɔ fɔ nya si be ŋɖo amour na Togoviwo voa kebe be ya yi ya mi sɔn ku le kpɔ ŋɖo amewo le gbɔn be nu le trɔ ne nu la trɔ la sue gbɔ wa míakpɔ ŋkɔgbea ɖa puisque kaka na egbe wa ɖokpo wo validé candidature wo si wo déposé no c'est lui validé azɔli wo le mi kpɔ nya tout est possible au Togo mi kpɔ nya le ŋkɔgbea vlavoa wòle va be nɔ be wo rejeté be ebe candidature on le sait jamais. Ame ke wòle va be rejeté ŋkɔ dzi ame o. Kaka va be nɔ be mi ya kɔ dakɔ dakɔ abe ŋuti o o kpɔ na ɖe ɖe kɔa mawu be game ni game nyui yɔ ma nɔ egbe la ɖo sɔ. Lambert le ko kpɔsɔ dukplɔtɔa be ke ye be lɔn edan do be elɔn. D'ailleurs, là, bah, bien question. Wa. O yɔ le gblɔ wo sa. C'est-à-dire que, nde lia, ayi gɔmɛ ni be, mía hlẽ politique avi ɖe, ne ɖeke tikpi be 17 août nu va wa, élection législative a, o wɔ xoxoxoxo. Donc, ne le mi le logique wa me, be ke tikpi va, ye va na be nu sia nu va wɔ sens dessus nu sia nu wo Nu va dza gudu va vi do ɖe. Gudu vi ɖe, ne ɖeke tikpi va wa, peut-être be élection législative me lo, c'est-à-dire que mi mia nya ŋutɔ akpete be ŋɖe kpe tukaɖa ko mi le kpɔ ya mi dza na nyi o. Nyea ke ma kpɔ nu wowɔ vision 2030 wowɔ nuwo kakaka eɖe fiɔ be aƒetɔ fɔ ŋkpɔ le prêt ebe départ wo préparé sur le 2031 gbɔɛ tikpi va sɔ ti tsaka ma ne se ke tikpi va wa. Est-ce que depuis janvier 2018 kaka depuis janvier 2018 kaka va se janvier 2000, janvier 2019 a o kpɔ mouvement ɖe nɔ anyi sauf ne tsikpe va va wa? Mouvement ɖeke me nɔ anyi kaka va août me gbɔe eye tsikpe va chamboulé nu sia nu. Nya nye kpɔkpɔ nye le surpris tsɔn, nye le étonné tsɔn, mais seulement nye be egbe mea ni míakpɔ xexe ko Afrika be duwo mea, chef d'état ɖewo ko wɔ mandat ɖewo va le yia, wotɔwo va le dzo. Alassane Ouattara kake le Abidjan, mínya be eya le ɖadze, eya va trɔ ebe langage avi ɖe etsã le nya ebe opposant ke ɖo gbe voa, eŋutɔ gblɔ ni sɔ le diplomate wo be ŋkume be ye ŋgbadza yi élection ko. Bon, ni mi se sɔ chef d'état ancien ko wɔ réunion le Niger, wogblɔ be non, Afrika ɖo la wɔ leke chef d'état wa limiter mandat wɔ lekea, wokpɔ be ni mi s'inscrit le logique wɔn mea, peut-être aƒetɔ fɔlɛtɔ la te nɔ à hauteur des choses, agblɔ be ye ŋgbadza yi élection ko, wo ne choisir ame ɖe ne wa c'est leke ke wa te remplacer ame ɖe ne wa awɔ nu de telle façon be pays ne eye kpoea enua la te wɔ nu. Mais no ke décision va ne ŋgbɔ elɔa ce que be tsã le parti be logique mi ma te gbɔ ele élection. Question ke nye mi le biɔ ni be 2019 a ke mi kpɔ kaka va vɔ 2020 et 2000 ne gba nouveau mandat, miagba vécu année nene gba no yia, nyɔnuwo le dapa adɔ le wuamewo ne o va kpɔ ka ɖo ŋutɔ kekekekea. Pourtant et gouvernement le wɔ effort, gouvernement, pourquoi effort me le atteindre ebe nuwo? Les zéo. Me le zion, pourquoi effort me le zion? Est-ce que nous juste le wɔ sur le remplir papier FMI kudo nuwo be institution ke nos institutions, on va, ah, le pays marche bien, mi ale leke, mi ale leke, nuwo kpe le nania. Donc ah, ni be prochain président ke la va ne dzagbagba va trɔ asi tso enuwo ŋuti na aƒetɔ fɔ yo na gbe yome yo ne fabre yo leke ke woanɔ anyi woatrɔ woakpɔ be est-ce que élection mi wɔ ɖe nke mi la wɔ transition gã ɖe mi la former da ɖe ne ame sia ame ba te ne peuple ba dza akɔ anyi vi ɖea. Kpɔ sous région me, Togo ɖeka kpe nyi pays ke míate gblɔ be ŋɖewo ko le dzɔ le sous région mea ŋkpɔ le gogo mi le ko. Bon, ne míebe ne dua va ni leke ɖe leke mi dza nɔ ɖo. Donc nuwo wa ne ame ko la kplɔ mi sɔa woadza gbagba woanɔ anticiper ŋɖewo ne nyi be ayaɖuɖu ko nɔ anyi 2019, ame sia ame kpɔ kaka même heure ya ŋutɔ mi gba le pɔmpɔ ayaɖu ke gba ne nanya ne wa mo ba baisser vi ɖe lo. Yo fufu amu. O amegã be wia eya meɖo la awɔ da ɖo ame ɖeke o ɖe. Vɔ be ma trɔ yi megbe dome vi ɖe ne be wia ku leke ye amewo xɔse be megbadza va yi o wa. Ame gbogbo ɖewo nɔ mɔkpɔkpɔ me ŋutɔ. Wotɔ nɔ mɔkpɔkpɔ ma nyawoe. Mi ma yɔ amewo be ŋkɔ tantantan ɖo wole pouvoir ɖe mea, ne va nya amewo be ŋkɔ yɔyɔ wa le va di nya na wo. Vɔa edzɔ nene pɛpɛpɛ. Dia ko mi se nyawo le nyawo nyateƒe. Ne bi dzo. L'origine, c'est quoi? Geme ye 17 août 2017. 17 Atchadam be 19 mouvement. août. 19 août. 19 août 2017. 2017. Yi Atchadam be nua wole surpris. Wole tellement pouvoir, ale tellement surpris et ébranlé. Même métropole la, ya ke ne dana si ɖe miawo keŋ mi nya ya lo. Dana si ɖe président dzi e hafi wova nɔ akɔntɔ da. C'est-à-dire que na ame tsɔgbo le est-ce que edzɔ dzi ne France a edzɔ dzi ne métropole la. Eye 19 août 2017 wa be nya dzɔa, pouvoir a un, elle est ébranlée. Deuxième chose a, métropole la wo to na régime en place abe ah, qu'il cherche, qu'il commence à trouver un dauphin. Be nɔ dzagbagba ne tɔnɔ dzi. Ame ɖeke la ame te ɖe nɔ la wa te teƒe. nɔ wa teƒe. Leke nua le yɔ ɖo. Parce que ne mi kpɔ ke mouvement yi ɖo gama, ne gba te nɔ, ne gba te, ne wɔ une semaine a, pouvoir a ma gba le o. Bon, mais on va ɖo, pouvoir a va ɖo situation en main, alo me nɔ ŋutɔ gblɔ ne. Va le Bon, mɔ donc, la me. Gɛmɛ ye nua dzɔa, nyawoe be eɖo la préparer ye be dauphin. Ye ŋkɔ ɖo mi sea, ye ŋkɔ ŋuawo ɖi va yi. Donc ame sia ame quoi, ele dilemme ɖe me. Pouvoir le dilemme ɖe me. Alo fort, chef d'état ŋutɔ, fort ŋutɔ le dilemme ɖe me. Ɖo ame sugbɔ le gbɔgblɔ ne be ɖe situation a. Ake lea megba hiã be na yi o. Ye ŋutɔ be ame vevewo wole toto ne be o ne nyi be quatrième mandat ye la na be nuwo le agbava gblẽ le ŋkɔgbea na ɖo ŋku 5 février be après 5 février be nu yiwo ne va dzɔ wa bain de sang ne na anyi ŋutɔ le gblɔ be plus jamais ça eye zu be wo ye woagava dro ɖe nua megba hiã be na yi o. Commence à préparer ton dauphin. Gã me ye ŋkɔ va di hame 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 yi. Ne wogblɔ be ŋkɔ di ga hame hamea ne menyi be egbea Faure va lɔ hui ta amewo la gblɔ be ambition ɖeke alo ŋkɔ ɖeke medze va yi o. Ŋkɔ dze va yi nyawo. Nyi nyawo. Bon, voa au fil des jours amegã le calculer atmosphère politique eva le na mɔ be míaƒe opposition ŋutɔa tutugbã PNP va le gba C14 va gba kudo nuwo kpa wo ŋgba le kpɔ force en présence ɖeke la ébranler pouvoir ye amea ko tsa ne nana ke yewo ɖo na chef d'état le Afrika wotsa la gblɔ be ah bon leke nu ya lea fifia amewo dauphin wa ne yi ɖe teƒe o. Donc pouvoir agba va ɖo situation amen. Donc politiquement amegã Faure ejoué ɖe nu ya dzi ya ke be suspense wa na anyi didi ɖe ma yia ma yi oa ma yia nye ma yi oa ye va na be eva ɖo ga ɖe ma ye ŋutɔ kura va wɔ déclaration se flua ye ne amewo be ne ame ɖe nyi chef d'état zi ɖeka eƒe ame atɔ̃ zi ve ele ƒe amewo esu ava yi ɖokui me kaka kpɔ be yi dzo wɔ ƒe edzo wɔ ƒe 50 vɔ yi wɔ trois mandat vɔ ye va gblɔ be ne na ame awɔ ke ne gloa enyi mandat ame tɔn. Donc déclaration wa kpata va na be ame sugbɔ va le nu yi me be ah aka amea lea puisque me ƒona ŋutɔ be me ƒona ƒo nya wa me ƒona ƒo tsa kpatakpata ta ame ɖeke mele na ebe susu gobii o kɔa ena be kekekeke va na 2 jours avant date de clôture wa ame sia ame le gbɔgblɔ be surtout 2 jours après avant date de clôture ya ame sia ame le gbɔgblɔ be megbadza va yi o. Ame ɖewo ŋlɔ ɖo réseaux sociaux dzi be sɔ aɖe dzi aƒetɔ aɖe dzi lo be la yi lo. Ena be wosɔ kplɔ amewo yi ka dzi. Wosɔ kplɔ amewo yi ka dzi justement ena ŋgblɔ be mehiã miagba nɔ ŋkɔwo nuwo dze le réseaux sociaux dzi gbãgbãgbãgbã donc eŋua kpata de yi wova ɖo situation ame eye womekpɔ ame ɖeke la kpa ni opposition fi wo be ɖo vɔvɔ na wo wa ye va na be amegã va lɔ be yayi nene historique ale ne amegã be hui ya va lɔ à la dernière minute miatsɔe tso 17 août 2019 août 2017 keke se va ɖo fia nene miawɔ historique ke ava akpɔ be ebe hui abe lɔlɔa eke miava akpɔ ebe hui abe lɔlɔ gbɔe wa. Donc elɔ huia c'est parce que dernier moment ame ɖeke force adodo ɖeke ŋgba le ŋkɔ ne ele si gbe leke le xɔname ɖe le fia souvent nɔvinye Thomas Ŋusokpoe eye nɔna nu du ɖe yɔ be tu la dakla be division be pouvoir nyɔ pɔli du ɖe nyɔ edivisé na amewoa. Donc wobe tu la dakla egba di nɔ ƒe ame ya ke be ake 19 août le gbɔna kekea wole mama kekeke wo ŋutɔ kpɔ PNP be nya ne gba dzɔdzɔ ŋutɔ le secrétaire général akudo parti adome ɖa keke wole exclure le kpɔe. Donc la kpɔ be enuwɔ keke na be womegba le même ne PNP ŋutɔ tsa dzo le va le gbagba fi ɖe force ke la en présence C14 gba PNP le gbagba bon ANC ya avant 19 août ya ne ye ɖeɖe ya ne ŋutɔ be yanɔ marche wɔ chaque semaine eva trɔ zu sport be ŋutɔgbi ɖe. Donc ŋgba ɖo force ɖeke en présence ya ke la ébranlé o. Donc ena be dernier moment ya voilà ena be dernier moment ya ene Faure va gblɔ be il lɔ volontiers be ah amewo be yi ne gba yi koe nye champion yi koe nye Messi yi koe nye bɔl ƒoƒoa ene va lɔa nakpɔ be historique ŋua miawɔ tso ŋɔntsi keke va ɖo yi be lɔlɔa dzi wa. Akpelo enyo Roger Gbesia. Ɛ o dari de ɛ ekpɔ be ne awotɔ Faure va le gblɔ gbe be ɛɛ gbam dan do nye o Faure dzi ko keke wo wɔ le yɔ amewo be wo ne to le mɔ me woagblɔ be ye kpoe le yi be ye kpoe yewo la da kɔ na yewo ɖe kuku nɛ be ne na ŋkɔ kutɔ ye ŋutɔ kpoe le ŋgbedome na nuwo keke. Awetɔ fɔra mu dzi be aɖasi le azikpuia ŋuti o. Míato nyawo. Amea ŋutɔ gblɔ kpɔ be yetɔ be ye ŋgba ɖasi le Togo azikpuia ŋuti o. Si gbe be Togo zikpui. Ate ŋu gblɔ nene vɔa ku ɖo leke nua leke zã le do le la te ŋu atrɔ dzro. Ɛhɛn, politicien, la politique, c'est une science dynamique. C'est-à-dire gbe sia gbe be ŋke le kea ko va fɔ ɖeɖe pɛpɛ. Ye wɔ ye fofonye amu be nya ke wogblɔ fia zigidzi ke nɔ dua mea ena ye ɖokui me bu tame sugbɔ. PNP be game. Oh, enu ya fia ke wɔn yi be azikpuia ŋuti ke ku ɖoa ɖe ma dzo trɔ ŋgbo kpokpo ne adzo voa. Vɔ egbe ke aɖagba ɖoa ekpɔ be te ɖe anyigba vo na ye. Ye nu ke dzro abe ba le wɔ. Kpɔa est-ce que Togotɔwo nya be deux mandats ko limité wɔn dzɔ dzina wotɔ fɔ Gnassingbé o lo. Wotɔ fɔ Gnassingbé ŋutɔa 7 ans me dzi be ya wɔ. 7 ans ye ŋutɔ dzi be ya wɔ fois deux ba wɔ 14 ans. Vɔa ebiɔ ame ɖewo conseil ya woto ɖe Ne wowɔ nenea manyɔ. Ne wowɔ nenea amewo la va gblɔ míaƒe nya baɖawo nu. Ne dzo nɔ 5 ans dzi kpo zeve. 5 ans le nenea zeve. Wogblɔ nɛ be egba ɖo 10 ans. Vɔa fi ye be le wa ne mɔnukpɔkpɔ sue si sɔ be la wa te trɔe ŋutɔ tsã la wa trɔe faa. Ɖo azikpuia le vivi nɛ sugbɔ. Esɔa va le to na mi be militantwo alo yebe hamenɔtɔwo be yi ne gba sɔ partia yi ne gba nɔ ŋkɔ na yewo ne yewoagba sɔ ya kɔa. Ne sɔ partia kaba planga. Ɛhɛn kpɔa edzɔ dzi na ye ye lɔn ku bɔbɔ ye nya ye lɔn fɔ dzi ye nyɔ kpata awotɔ fɔ Gnassingbé ŋutɔa edzi kpo be yanɔ azikpuia dzi kaka sɔ yi ne mɔnukpɔkpɔ sue si ŋutɔ tsã ela ku tsi azikpuia dzi tsã ala ku tsi edzi fa. Ma ku tsi edzi o mía hã mi la ɖo ancien président le dume le fi. Amen. Maurice Lambert ƒo nu ƒo vɔ gbɔ ye nya le. Ɛ wo ɖe nye tɔ dzi. Ye tɔ dzi. Eh, o. Ye tɔ dzi. Ye tɔ dzi. O ma tsɔ vi ɖe se kpe nɔvi nya tɔ be ɖe. Ko le kɔ alɔ dzi sɔ ɖe nye bo dza gblɔ nya ɖe. Pouvoir la. O ɖe. Aƒo so dzi be nya yo dzi be ya sɔ kpe ya. Pouvoir nya wa nye míamewo ne le plateau le gia míami nɔ pouvoir kpɔ. Vɔa mana premier ministre ɖe be exemple vitukui ɖe. Ebe kpɔ ɖe nu. Amegã gbogbo eto nu be ɖe eye ye dzo le primature ye be e nenye be la le bi axa ɖe privilège ŋutia ne woto nɔ be wòne nyɔ premier ministre gbalo ne ko ne démissionner Wòle agbe. ma lɔ a démissionner o ɖe la lɔ dua ɖe la ɖo conscience de hafi anɔ pouvoir a eye la démissionner. Pouvoir vivi na la. Be Oh. pouvoir a d'État yi ɖo gba na magba te na ye vɔa ame nɔ zia dzi nɔ premier ministre be nu ya ke ne va démissionner nya ke gblɔ be e gawa ne le yi ne me lɔ duwoa O ma te ne na da o. ne ɖo gawa wotsɔ nɔ nya ɖeke gblɔ be ke ne be ɖeko ava kɔ yi kudo zikpui alo awu yi. Nene. Abozo. Wa premier ministre ba zikpe me wa ne lo le mi wa ʋu tiro aleke ega le me ne directeur de société ya va eva sɔ ga nɔ ne mi ya va ne le dzati tea sɔdzɔ aɖe koko da ɖe ɖe Enyo. ame na nyi o. Maurice ne mi la zɔ yi ŋkɔa monseigneur Kudro be pupopo ke bi le wɔ gba kudo titititi dunyagbɔn ha ba kpa ɖe wa eva vɛ me be wova da si ɖo ahoetɔ agbewo me kɔdzo dzi. Leke ye wòkpɔ agbewo me kɔdzo be tsatsa ɖo ame nyia ɖe ela te ŋu kplɔ dua ma te ŋu kplɔ dua le be la nɔ ɖo eye dukplɔtɔa la nya be ame ɖe kpa kɔ yi le akɔ ya me. Da ɖe le ŋdɔ akpe nɔ kɔ tukara ɖe hunyahunya ɖe na anyi le Flo Jardin va yi. Kame axota gbe me kɔdzo nyi premier ministre. Eye wa. Alo premier ministre alo. Oh. Ministre de l'Intérieur. De l'Intérieur, autant pour moi. Gɛmɛ kenya le gbɔnɔ le vitukui ɖe. Oh, Mina school ke le fi ya ɖe. Nouvelle marche. Eye wa. Nouvelle marche gɔmɛ gɛmɛ ke tukara tɔ si gama mea o va kplɔ mi le school ye. Wa o kpɔ ke mi va le si mi va tsɛ mi va mɔ dze histoire alo Togo be enyawo ŋutia. Mi va sɔ ŋku kpɔ alo nya nye ŋutɔ personnellement sɔ nɔ ŋku kpɔ nea. Axotɔ agbo mea ŋutsu sesẽ ɖe be nyi. Kafla agbetɔ nyɔna vɔ nɔ. Va ne nya va míato nya va mewo. Si gbe ke ŋgblɔ le xɔ me fie kpɔ be ne nu yawo le dzɔ egbea to nu ma se egɔme be axotɔ agbo yibɔ gblɔe va yi yawo gbea ebe nya ɖowoe. Ne wa nu yawo vɔvɔ. Yo justement. Ɔkpɔ nke dzi ma gblɔ. Aƒetɔ agbo mea kafla poste kawoe mi occupé kpɔ alo expérience kawoe ŋɖo kpɔ relation kawoe ŋɖo le duta o. Mais oɖo aɖo relation diplomatique lo ke ŋgbɔ be akplɔ dua. Mais kafla o tsã aso afɔ anɔ anyi ala yɔ amewo be míatɔ egbe míadze mɔ dzi kpɔ abe nɔ be ke be yaxɔ azikpui le kafla dawe wɔn si o. O se ke dzi ma gblɔ gɔme. Aƒetɔ agbo mea le nyanu kpɔkpɔ nua il a au moins la capacité eɖo ne. Ŋutete le si. Ne nu amewo se nye kpodzro sɔea ŋusɔe kpo ɖe edze si ɖo ɖe. Ewɔ numekuku sugbɔ. Ewɔ numekuku sugbɔ egɔme be ahotɔ kpa ahotɔ kpodzro nu ko dzɔ le dume fie va yi. O kpɔ nke dzima gblɔ gɔme egɔme ekpɔe kaka do dzesi be nyi be nyee la wɔ nya o voa ahotɔ le mi le yɔ ma agbewo me eye la wɔ nya eye la te kpankɔ ame yɔ kpoa enyi mɔnukpɔkpɔ ɖe nya le wɔ be ame ko déposer candidature ko tɔn wa ɖe ne se ne gɔme woanya bena ɖe mi le ʋli dua ta ye me ame sia ame woni tati wa be gome kpɔkpɔ kpoa ne wa so rallier le ahotɔ agbewo me be wa be akɔ ya le Togoa le pays ya me ya ame ɖeka kpankɔ fɔ ke ŋgbɔ ne miakpɔ le dziɖuɖua la nɔ ɖoa. Enyo afufu amu agbewo me be. Agbewo me nya o megba va le be magba xɔ parole la ma xɔe volontiers. Agbewo me tɔ yóò gblɔ sã nye ba agbewo tɔ yóò gblɔ sɔ na kpɔ ɖe nu. Ma na agbewo me tsatɔ. Nɔvinya gblɔ Fléau Jardin be nya egblɔ agbewo me be miagblɔ ko be nu yiwo ne nyi ne ba mi do na agbewo mea ya ame sia ame nya eya mi nye vɔ. C'est à savoir Fléau Jardin me nyawo. Fléau Jardin me nyatɔ mi nya nya ɖe so ŋuti ya mi mu nya wo be kpo mi le se lo. Ne mi gogoe ne ɖe nu me na mia mi la nya be nya ɖe kpe mu nye tɔ le mi o. Eɖe nu me ne mi ta me le nya eɖe nu me na. Leke Fléau Jardin va yi leke dzɔ leke nya gbɔna leke gblɔ ne nyinɛvi ɖo ɖe afɔ amewo dzi ɖoa nyawo ne be mi trɔ va dzia miagbɔ afɔ ne enya kele li egɔme nyi be Fléau Jardin be nya eva yi politika dze dada nu nu agbewo me elɔ melɔ ye be game ye nua dzɔ mi o dro ɖe ta ne ku me dro ɖe ta ne o eyɔ ame ɖe to ne be mi o ŋgba yi nene be nua gbɔ efi tofi na ame ɖe be ŋgba yi kudo ŋgba yi wa ye ya ele wɔ témoignage wa gasiagame vɔ nya ya ke eya ke me mi le ŋgui ne kea ye me ye nɔna agbewo me candidature ma gblɔ kpui ɖe ko be candidature nyui ɖe vɔ ɖe ele ate ɖu dzi ko ma te ɖu dzi o agbewo me ɖeka mete dza ɖu dzi o ɖo togotɔwa miɔ togotɔwa ne nye be le wɔ ɖe wo be baɖa parce que ame sia ame gogo na agbewo me nya ye be version de fait o agbewo me nɔ RPT me didi ɖe eye nɔ RPT me didi ɖea enu ya ke ame sugbɔ nya ne agbewo me nye be ame baɖa ye parce que opposition ya ça dit non ma te agbewo me ŋkɔ quoi dans l'opinion ye ame ɖe agblɔ be ye ame ɖe agblɔ be ame agbewo me anɔ kpea o si ke be nɔ tsɔ kpe se de nene nene le opinion ame wa vɔ agbewo me nɔ RPT ame keke va trɔ ye trɔ va yi opposition ame opposition a ma tsɔe ko be CST mi kpɔ avu ya ke agbewo me wɔ le CST me tsɔ ɖokui va de CST me eye wodzo le CST mea wokudo Fabre wobe nu ya ɖe ko ba yɔ regroupement wa ke wova yi législative wa CAP 2015 CAP 2015 ye wova yi agbewo me gba nɔ CAP 2015 ŋuti kekeke va yi gama vɔ la suite miɔ keŋ va nye enyi vevesese ɖe ne agbewo me contre ANC tɔwo ye agbewo me va to le ANC me. Eva to le CAP 2015. Eva to le CAP 2015 me nene ke CAP 2015 tɔ tsa wo me dzi la senti wo me dzina la senti agbewo me le mɔ ɖeke dzi o. CST me be to le ɖo. Eyi élection 2000 élection législative gama ɖoa. CST. Sauvons le Togo. Sauvons le Togo. Collectif Sauvons le Togo. Collectif Sauvons le Togo. Ye ke nyi CST. Donc eye agbewo me va nɔ CST tɔ ŋuti CST alo. Ye va nɔ ŋuti kekekeke kutri nɔ wo ŋutia nye ma ble wo. Ake ye agbewo me dzesi pouvoir a ena be yi le CST me gama ma pouvoir a vɔ ŋutɔ nye ma te pouvoir a vɔ tellement que ele wɔ effort le dzagbagba keke ya ke ya ɖe agbewo me le CST nɔa me ne trɔ va yi ŋutɔ ɖeka va ne ya te ƒle vɔ kake tsoa agbewo me kpɔtɔ le CST nɔa me game kekekeke be nyui ɖe la va me nu ke va dzɔ finalement ANC tɔwo va kpe si be yakame nyɔnu ne ye mele bo ɖeke nu no ye ya la wɔ dɔ amewo aɖu ye ya ŋutɔ ma te ɖu. Enu dɔ ya ke wɔ be fruit ya ma te ɖui kpɔ gbe ɖe nene o. Ena be eye nɔ CST me ke woava yi législative nua, nu yiwo va wɔ kuia Gérard Dza be problème wa ye be oli wo va tsɔ Gérard Dza comme député ya ɖo la nɔ place de ya ke axɔ anɔ eyi Assemblée nationale. O enu ANC tɔwo Woxɔ nyɛ zikpui ɖeka xɔ zikpui ɖeka Vɔ wɔn enya si. wɔn ya woa Nɔte ŋutɔ gbava gblɔe. nɔte o Gamea ŋuti o míagbe o nya me wo. le kpɔ Ewɔ yi nya de dzi. xoxo nua Wo yo gbina gbina ye ya ya ɖo ɖo. nu yi ne na ye élection ne gbɔna fia ne mi tsɔ agbewo me kudo Fabra ame ame ve ŋua be du manɔmanɔ le dza gblẽ nu ye fu Faure gba ya ɖu dzia ene edze be mía ɖeme na mo nyui ɖe. Est ce que o da ɖe ɖe la tete nu be egbeme mi lea force en présence ya ko ne lia wo nyi Faure mi gbo mi lɔ parce que wo ya wo ɖo moyen wo truqué na nuwo wo ɖuna dzi d'avance Cour constitutionnelle, CENI, nuwo keŋkeŋ le wo ba si me. Egbea force en présence awo nyi Faure amega Faure ame vegɔa ANC, c'est-à-dire Fabre ame tɔgɔa ele nye agbe yome. Vɔ fifi ɖe sese ɖe le agbe yome kudo Fabre dome fi ye wa nya si wowɔ nutomeviwo va kɔ nyisɔa wokpa wɔ popose ne mɛruwo ba zikpui xɔxɔa wowɔ popose togbɔ ba dzre wọn Mbele. gake wogba lé wa nɔnɔewo ɖe asi. Entente de façade nyɔ ne nyɔ be wo journaliste le gogo na me ŋɔ ku enu de agbe yome ya ele prêt gbe la tsɔ ɖokui a Asavɔ. Asavɔ vɔ ANC tɔ me le prêt la tsɔ ɖokui asavɔ gogo ANC tɔ kpɔ be de susu ne o ya be yɔ ame ke nye ame ŋa tsama enu yi nena be élection ya agbe yomea eɖo carnet d'adresse le enya pouvoir a un pouvoir enye keke nya go wobe godi wobe slip ya ke ne ako tsaka na nu agbe yome ɖo capacité ya ke be ne nyɔ be ame sia ame le megbe nea agbe yome ɖo capacité ya ke be ne nyɔ be eɖu dzia ma te xɔe le si o. Evegɔa agbe yome gba ɖo carnet d'adresse pouvoir ya me nɔa ena be maîtriser ame ya ko ne tsɔ na ame dana ɖe pouvoir a, c'est-à-dire la France. Ne mi tsɔ Macron le gã fia agbe yome be ame gbe yome tsa dzesi ne pouvoir a dzesi agbe yome tsa dzesi afi bu agbe yome gba dzesi amewo ye ɖo carnet d'adresse ale gbegbe be ne amewo gba ɖe ŋutia yewo soutenir a agbe yomea ele aɖu dzi. Vɔa agbe yome te dza ɖu dzi o nu ŋutia amewo me le ame yiwo na nɔ ŋuti ye ne Wole do gbe to be na amewo si ke ɖo ŋuti. ye anye zamia agbe yome me te dza nye zami o. Donc a pouvoir ya e ŋutɔ wɔ nua ɖo ɖe be míawo be ma nya nuwo. Gbe nye kankan tɔ ɖe mía ɖe kpo mi la do ŋusẽ amewo be nuwo dzi be. Míawo mi le ŋusẽ dɔ xoxo o me dona ŋusẽ xoxo. Be ne gati nya wliwli. Masɔmasɔ le míawo me vɔa míawo ŋutɔ mi nɔna mi gblɔna se nɛ. Eye Kafla ma to nɔ be mía nye kudo Dominique Alizu mi nya na ye be position le radio dzi. Onye kui le doe on s'entend bien ame nyi ɖe vɔ ne nye be nu ya ke ne nyi intérêt ne mía ne mi ɖo gbɔa o biɔ ame kpɔtɔ ya ko mi ko mi le bâtiment ɖeka rédaction ɖeka directeur kpɔtɔ be leke mi nɔna ɖo ma nene mía be opposition Eɖo la nɔ la nu nɔ de wa wọn. ne nye be koklo ŋutɔ tsã wotsɔ fait face Faure Gnassingbé ɖe koklo la ɖu dzi vɔa ke ne koklo ŋa ne ɖu dzi ɖe akpakpa kudo ha kudo egbɔviwo Gbɔviwo katã keke ne koklolo keke ɖe Oɖo wo la la nɔ nɔ megbe ne megbe koklo ŋa hafi aɖu dzi. Enyɔ akpe Lambert. Dade de ena be enya gbogboawo gblɔe bɔn afitukui ya ŋutsa ma gblɔe míabe Togo be politique be opposant wa de enua me Togoa be intérêt wo le dzi o wɔn ŋutɔ be intérêt wo le dzi. Nye kpɔkpɔ ame ɖe kpem le Togo fi be yi le wɔ dudɔ alo yɔ mua ke mi ɖo passé ɖe kpe o ne woate akpɔ passé na ame sia amea ame ɖe ko mate ƒoƒo le Togotɔwo o. Ele Biblia tɔ me. Ame ɖe kpe ŋutɔ mate ƒoƒo le Togotɔwo o mais agbewo me be sɔa be sɔa kpɔa la kpɔ opposition woaŋlɔ nu ɖo Facebook dzi mena nke mi le dzi koŋ o nenyi be mama mi le dzia pouvoir ne nɔ ame fi ke be lea ne menɔ funu mianɔ miabe. Eya ame ɖewo gblɔ pe ɖe me lo. Mianɔ ayaɖuɖua dzi. Eya ame ɖewo gblɔ pe ɖe me lo. Egbe mea. Bene yewo la nɔ ŋgbedome na yewo nɔvia ke ŋua ya de ma ne kplɔ dua fa. Fifia miawo ke va le tapa. UFC tɔ UFC mɛ ame ɖewo mi ɖo courage mi nɔ nyawo gblɔ la. Evɔ gblɔ. UFC tɔwoe gblɔ nene UFC dantan Jésus Olympio be gamea woe gblɔ nene be ne nenea ne nyi be yoa Yoa nɔ koklo su be ŋgbedome. Be ŋgbedomea ke wa ya dzo kɔ ya dzo appel ne dua ne dzo vote ne Gnassingbé ame nu gbɛ. O be. Wo ke Wobe wo be demembrement ke gba le nyi ANC fie. Wobe mɔsɔ nye le wa vu bena ɖe miawɔ wɔm ɖeka ne woyi élection gbɔa, Togo la be non, candidature unique, candidature unique ɖe ame ɖe va gblɔ be ok, mi wɔ leke mi be awo bena peuple kantɔ be ŋkɔ wo mi sɔ le ƒoƒoɔ agbe yewo mea. Evɔ ɖe peuple ŋutɔ ma hu ŋkuvi. Awo kpɔ be míabe peuple a ni peuple ɖe leke kpoe ele yi me ele si be leke ke opposant le nene ne peuple kpɔ nu fifi dzɛa, Togolais la sɔ fifi dzɛ ne Togolais Ame kpɔ. Sia ame le gblɔ agbe me be nya baɖa fifia pouvoir ya keke ana gblɔ peuple mi ye mi vote agbe me etsa gbadzo le nu gɔme le wɔm kpɔ mi le asi kpɔ agbe me wa tɔ ke ba le wɔ nu yi mi nɔ kpɔ campagne me gam nu yi ne ya dzɔ ɖa. Ole ne Mi nɔ kpɔ ne campagne. Gbeme ne togotɔ la wɔ nu sérieux, opposant ko koko déposer candidat wɔ nu sérieux eye wonɔ gbe dome ne mɔsɔ nye be nu kebe le wɔa et nya kpɔe be le 19 août ke mi be le surprise la gba nɔ plus surprenant sɔwu numua. Nyawoe. C'est-à-dire que ni be opposant la jouer rôle sincère a peut-être be après élection a, transition gã ɖe la nani eye wola wɔ ye woakpɔ be Togoa wole yi alternance me mais de façon douce. Mais ewa ma nɔ me ne parti nya le gblɔ be ne parti ame atɔ̃ ame ade ɖe nɔ gbe dome na gbewo mea, amewo ko ti te be o yɔ ye parti yɔ la ye parti wo ma kpɔ ne kpo et configuration elle a changé le et peut-être lutte que mi le le wa elle a changé viɖe parce que o dza écarté ame gbogbo ɖewo egɔme be voix ke agbewo me dza va kpɔ par rapport voix ke la va na ame ɖe ke la ɖu dzia ame sia la nye be ah, emi ahiã be yewola wɔ wini yewola wɔ ɖeka. O ɖeka ema ma nɔ mea nkpɔ be mi gba le c'est à dire que mi gba va nɔ surpris be après 2000, après 10 mandats wa gba te trɔ constitution fɔ. Enyo. Mi na mɔ ɖeka alo. Roger. O da ɖe o kpɔ be Togo be politicien, Togo be opposant wa ɖe mi gblɔ nya ɖe le mɔ dzi le fie zɔ ɖe be mi dza va nɔ yɔ ame ɖewo be ŋkɔ ɖo afɔ ɖeɖe ko le ɖea mi le dɔn dua dzi ɖo be no nya kaka dɔwɔtɔa ɖe o mu le be anɔ défendre alo anɔ ʋli parti ɖe be intérêt ta o lo o mu le tsã be aɖe vɔ na parti ɖe kpekpe o voa o le be aʋli dukɔa be vi ɖe ta ne parti ɖe le afi ɖe le ɖe afɔ ɖe le gbã du alo ɖe afɔ ɖe afɔa mu le dɔn dua be avu ke be le wɔ dzi oa nyaka dɔwɔtɔ kpɔ kpɔ ŋusẽ la yɔe be ŋkɔ na dukɔa ale be dukɔa ŋutɔ ne dzesi be ame yi aleke ya afɔ ke be le ɖe amu le dɔn ye dzi o lo leke mi va na fie kpo gblɔna ame ko le zikpuia dzi be nyabara be wole wɔ leke mu le nyɔ oa nye ɖeke ne opposition be ame ɖe tsa le wɔ mu le nyɔa mi ɖo agblɔe ee awetɔ ee ANC tɔwo be afɔko le ɖe so gake mo sɔ agbewo mea mu dɔn ame dzi o ɖo be miantɔwoe ke gblɔ ga ɖe me be edunɔnɔa ye kpo nyi nu nyuie ɖe wosɔ ame ɖeka mi va le monter amewo be wa diaboliser ne ba amea, c'est-à-dire wa ɖi gbɔ ne ba amea, wa gblɔ be nya baɖa ale be ne wa ɖiɖi mu nyɔ awetɔ docteur William Kwesa wòle gblɔ be dukɔ aɖewo anɔ ŋgbedome na ame ɖeka yewoasɔ ame ɖeka be ye kpo nyɔwu nye ne ɖevɔ na parti ɖe kpekpe o va nyam le ku nyame le kaka nyame wòle gblɔ be ne wosɔ ame ɖeka ye kpo la dɔn dua dzi kaka ye ŋutɔ enua santé du peuple tɔwo ŋutɔ ɖi sa to opposant kpɔtɔewo dzi be ye kpo la nyɔwu amewo be nya ko le gblɔ wa enya nyɔ voa le ŋuti obe ne la nyɔa ame ke wo la soa amea ɖo la nyi politicien o eɖo anya ame gbalo nene be nya wòlé ɖe asi le gblɔ wosɔ sekatɔ sɔ ame ɖeka sɔsɔ vɔ òun ŋutɔ gba ƒu dugba be yele élection cohérence ke le nya ke wòle gblɔ kudo afɔko va ɖe wọn domo. C14 ŋusɔ ame ɖeka lo C14 wa wo be yewo se nya vɔ be ela nyɔ be. Mɔsɔ nye kpodzo ŋda gblɔ mɔsɔ nye kpodzo ŋda gblɔ voilà wosɔ ame fifia òun ŋutɔ ke le gblɔ yewoasɔ ame ɖeka wotsɔ ŋgba na ŋkɔ kpɔ edzo le si be ame sia ame dzo le die tɔ fɔ ne nua le nɔ nenea mu le dɔn dua dzi o ɖo enu ke nyi mi la wɔ enyi be ame sia ame ɖo la dze agba la nye bena ɖe du ye yewo le wɔ dɔ na mi be nye ŋutɔ be ƒodo alo nye ŋutɔ be ŋkɔ ne yi dzia ye kpo ne wosɔ ame ɖeka ye mia ke mianɔ ŋgbodome nu ke gblẽ le ŋuti o. Roger akpe. Awo da de koko o kpɔ be gblɔ na be ni mi fɛ daba ɖo émission be ga ɖe mea miayɔ a a. C'est ça. Miayɔ b b. Miayɔ chien chien. Ni akokɔ sɔ validé eye o validé ANC alo o validé nuwo eye o validé agbewo me dossier o peuple ba nya be ANC ɖo la sanctionné le une mai egɔme nyi be mi da kɔ ne zive ame ɖe kpe kpɔ ebe vitsoa kpɔ. Ye nya le se ngome na mo. Le se nya. Mi do la sanctionner de parti wa le une me. Mi ma gba d'accord. Wa be wa zon ke a wa no expérience kaka kpoa ne élection va kpoa wa gba kpɔ teƒe ko. Egɔme yi be ne woyi akɔa Ne woyi ɖe godzi akɔa. tsã mate ŋu xɔ dziɖuɖua Me wa. da xɔ ne kpe na mi tsɔtsɔ. Me da xɔ ne kpo. Da de mi da xɔ ne kpo. Le wɔ kaka yɔ kanu dzi be nyɔ ɖe kpekpe. Mi da kɔ ne zive. Ne na mi prove ne mi da kɔ ne zive. Au finish a mère va ni. Ah, enyo fofo amu. Be ma na information importante ɖeka. Na. Ya ke be ele tracé mɔ be opposition ne menya wo ma te ɖu dzi o. Nke ŋuti o. Míaƒe parution ya ke mi wɔ va yi le etsɔmea, mi ɖe mɔ mi gblɔ le me be information de source digne de foi le gbɔgblɔ be plus de 300 bureaux de vote a, hein, plus de 300 bureaux de vote gogo CENI tɔwo kpɔ, opposition wa amewo mele wo me o. Ɛɛ hohohoho nene Le be se me nyi fia. ne. Déjà plus de 300 bureaux de vote, opposition ame kui ɖeka wome place ame ɖeke le gã o. Imaginez nɔ ake nɔ bi abu ɖe urne, woabu ɖe urne, nɔ ŋutɔ bi ada kɔ akudo afɔ kudo ta. Wa ne nyi be wo bɔ ɖo dua. Voa ne wo bɔ ɖo ame dua. la wɔ dɔ yi funu. Voilà. Ne bon c'est le gblɔ be wa lever fond. Ko susu be la permettre be la de. O la Ma gbe teƒe ɖe kpekpe ɖe yɔ. Enyi eve gɔa, imaginez be le duwo me ale du ɖe kpekpe me gblɔ be ame aɖo fief. Egbe mea agbe me be nu yi mi yɔ entre griffe be passé ana be agbe me ŋgba ɖo fief o. Ame yakewo ne gba ɖo fief vi ɖe fia ye nye ANC, wo gba ɖo fief. Ne kpɔ le me be local yi wo ŋtsɔ kɔ akpɔ be quel qu'en soit le cas, même Solito qui reconnaître ŋtsɔ le cadre réunion de cadre le Tsévié me yi ebe deuxième force a ele nyi ANC. ANC. Bon, imaginez be ne tsɔ Gogué, ministre Gogué, nuya Président. Président Gogué, c'est le Grand Nord. Mi gblɔ be le Grand Nord le Dapango be zone ma miagblɔ ko be etsa be fief wɔn. Ne mi tsɔ Olu par exemple, etsa ni candidat alo ele 10 awo me, miagblɔ be Olu tsa fia La ɖo etsa fief la aɖo fi. fief. Nenye be ame ɖeke ma gba lɔ ŋutɔ ka ezu be mi tsɔ Olu, mi tsɔ Gogué ya me ŋɔ kpata nyasi na amewo le nɔ Grand Nord. Be nɔnɔ gbedome na. Nɔnɔ gbedome na gbewo me hafi sud tɔ tsã. Agbebɔ xɔ yɔ. Agbebɔ tsã xɔ yɔtɔ ye tsã nyasi na amewo be kpɔ togbɔ be yi me le yɔ vɔa. Bon, mi d'accord na agbewo me lo parti yako kpata ne le sud godzi tsã wo tsã nyasi be mialɔ d'accord na agbewo me. Mi simplifie nua ko miagblɔ ko be ele adze va nyi au moins trois candidats, même ne un c'est bien ya ele anyi fort Agbewo me kudo- agbewo me kudo Fabre. Fabre avec le soutien Fabre peut-être seul, mais avec le Agbewo me a le soutien des autres du Grand Nord, de la région septentrionale et ceux qui sont du sud. Imaginez nous yaka nyɔna. Ela nam de. Donc elle a nyi nde. Enyo nam bɛ o be agba sɔ de pe. Ne mi le gblɔ ya ne ba gblɔ ne agbewo me tsã be ebe journaliste ɖewo etsã ne le nya ya mea etsã ne trɔ agbe ne vi ɖe journaliste ɖewo ƒo xea wo nyi journaliste le dedi o wole ƒo xe ba conseil baɖa wole nɛ parce que nye ŋutɔ me nɔ victime ena me nya ne agbe me tɔ le la se. Enyo. O nyawa le gblɔ anya nyi le nyɔ agbewo me nyɔ ame ɖea ye tsa ala te jouer contre agbewo me ɖo enye ame gaɖo ma amewo reprocher na be il est hautain, ramassé na me ne aƒonuƒua meɖona bubu meɖona ega nka etsɔ ame ɖewo se bu akpa ɖe ɖokui vɔ kɔa. Wonye nyatɔ journaliste wo. Nyɔ journaliste wo ame ŋawo be nya ko ese na vɔa ne menya wɔwɔa. O la de da ɖo. Ehiã ame sia ame le nu ya me. Ehiã ne ame ɖe gogoea mi gblɔ be ne na game ɖe ko Oh. ne ame ɖe gogoea Ayi, na ne game bua alo. ne bua amewo ne bu journaliste wo ɖe ame dzi lo. Enyo tɔrɔtɔ veve ahoenu ahoetɔ mi da kpe na mi be mi nɔ kudo mi le egbe be mi wɔ ne nyɔ be wɔna mi mi da kpe na ahoetɔ Maurice Agbosu, Roger Gbesia, Lambert Atiso, fofo Amuzun mi Sonembe, fofo Amu, le changement dans le mangement, Thérèse Adede Masonya Hunlede, Michel Tovenga kudo Kiki Sosa ono modando Piagero Dakuta elana mi la tro se wɔna ya le www.canalfm.com di alo ne mi YouTube di ami la kelo émission kpatanti blibo. Bye. Miwɛ ne nyɔ ye gbɔn nyama le migbɛwɛ ne nyɔ ye fa nyama le. Miwɛ ne.